í dór an North agus tá íháin tá an agus tá ócadínta special san seo tá Clár na Éileann seo a tá seola dúran seo fásta le ón McCormick is stíre ó guthús agus tá ánig seola dúr is tíú seo fan sréimse a caiise an rahíse an san chiseada. Gus san sréimse seo an na seartátí go dtí nígidig ortas hín ar nói bhí ón McCormick sí an san chiseada 10 mílna eile in na dhé sin go dtí nígidig nás na hín. Agus an North nam gira a cant na ón mar peisianis mar bhuair se an leor hain agus an tá leor se hada bheith táhairta agus an scéalar fádan mar mór hain ní ro se 20 blianta is lád ág is stíre chalam ciile caiteiste ha brísan sa chiseada ar flancad agus a héal an má ribhe. Go dtí mar bhuair se, go dtí mar bhuair seanis, Arcarásir a híl, níana se rásir íse, o sinna heis agus bim se cant le ón an North fan na híl agus go ddimar a teise agus ar nói síl úr omlan agus cuaistí agus teile agus gríimiid gar a her agus han leor seo ínta speisialta. Háine ní chorainn agus te má an seo an airclan í dór se le hÁine. Tróna galanta seo hagann agus ócadínta speisialta mar bhfuil ócad Clár na Éileann a tá ón McCormick an seo agus was na smitiim sa ón McCormick smitiim mar ládóg bhí blianta is gal isteach dtí prísan tá a bíharta bheith muoi ag discos ag dosa ag chuma ceáil ag genú an mórchad an píal agus mi se stíí prísan agus tá leor ínta speisialta ag seo plúid scéal nam lochanna ó nigidig seartla sé go dtí nigidig ortlas a hín cégrú se héinstí ó bhád níos faide seo leor ínta speisialta ón ínta jazz castal agus sa buisrú turtla ní dór. Is minic a rugmuid ar úcaidí níos formalt in na job tá seo go teasna. Agus tróna gáanta agus í dhéanamh síos. Ón ládóg fihe blianta is. Nor smitiim sa bhaid puistí sig fihe me hénig fihe tá sig fihe blianta is. A cow shawl mór fada ar a flúid is tí a brísan na ciise fada. Ní ha scríomhú do a cé ggóir se scrífa agad a tá se dóithreite ón. Just muiti séirí an nám sin. Just sé tá sé dagar smíú faoi an éis agus an éis chur a compra. Cé mar an ní ru me sé an duna is oige Harby an agaid plite bhí daine ón óg do séhníon déag ag ach fethe óg go leor stócha ní ru agin cadhí an andúine ar human de seacutí an frisin hí status polytriúla go seachtó dó súscutí seachtó sé, so bhí cinál taithí agin ar dul ar cuairtna le cardeach srudí mar sin agus bhí cuineach in sa fresníú sin chóhop sin. Ach de toban nar a tóga me isteach go bhí lun sin níteag seachtú sé, bhí rudí airthe ar fad, níos luúthe an bhléon sin cin rialtas na bratna, nach mé an status polytriúil a bhí na fresní acu helan agus cin meidena mar daine óga ag an am go rúmaid chun an policy nua seo a shreid. So bhrun siad étí presin áine agus hiilbí meid na hétí presin a caiithú agus nó feiceil le caiithú ach plid agus sin mar a hasíonn sin an taine a tair an leabhar agus sin tír. Agus tá scéalínta san leor se agus níam se go thuirte má a rún an leor má tá an neidir sin léhirata an san leor se. Ba tá just mitú ása ón mar ládóg fi blianta is a spel farste dóhair de ahar is smidú ar gasarbag saú is tí an san frísan cai se go sinta Jackar ar dóhair agus a dthir. Well, bhí as dúú agus bhí sé Har bheith Jackar ché mar an orthú because is tó an ag go siad san agsúla seo ar Harbí a hanig sé a dú orthú ar fad mar a hána sé le lúr tusmóí is tó ag an am as i siad san ag dul ar cuairtna go sí an prisin go réalta ag an tus nar a bhí cad ag in cuairt
níos minicí remand nuair an acrú tú cúisithe nuair an acrú tú cuntathe faoin a choúgus a ddíirí meid geirí siar ar na cúitna sin bhí uair sa bhí agus leis an cúirt uair sa bhí sin áilbhí áine étíon frisin na caiithú le dul amach ar an cúirt sin agus bhí golóir brúide agus a gas leis na cúirtin sin cuairteach lomnacht cuairteach thscahan cuairteach gúnta an bhanach a himara in é daoine agus cumáile sin bhí na cultúring na tusmóirí dul se agus bhí siad sin faoi bhagart cumáil nó bhíon stad seachtaachar nó ag an am agus sin mar bhí sé. But on tá ceathar cuistí agus inis ceathar agus tá ceathar agam sa fásta agus ag smuitiú go gaiid am is tí ar a flúid is tí brísan na smíonn tú go deach le mu íháin mar seo an í dór ná nuire ná mé farsin nó HIV. Go dtí má bhhaintanis ag smuitiúir do cuistí héin agus tá gaiid gáil fríd an próisiir brúide le sin a gcuinte sa bríd agus do hólaachíthe. Mar íon hús mór a habtí park Maniac na park Pell agus na bhecha a bhac a bhúir parkfic. Agus is tóca si dachar solution. Denna sóiginn sa chlána gin líadm tá sí ní léon dééis go chu seachna. So tá sí ag an éis cíirna sa Roma sin go mór an bhac tá sé sin fe tríim léana agus tá sí dúanta dú solú go mé siad san ceara sin dul trís coine a mar sin agus súla me darnain sin rií sin sa tíir seo ar nóid. Búsúlas tá rudig frí spreadan lena agus nuair tuchttar an dúslan seo dífa seaan siad agus siad ní mai se compleú de seo tá seo chóir tá seo mí ferailte agus sin an cinenne rinmeid cinráite ní roion den agin agsú leis an freigra hanagur eisiútí le brúil margin agus ar nóid iríicní sé le bás deachtar den ar stalcopir sin nóid mí achúíonn. So bhí sin an cruí cardide linne daine a chéic mai léití fada an scíhanú daine dóla mé géalga agus le. Agus dónta sa géala agus tí. Dóla mé géalga, is sto Wa sé rud mai bhhain hanig go más coppla rudí geall hanig go a dro an deirinn sin ar nó agus dóla me go agus cardis a fós bio. But gur na péisi ce searsa dadí a iadí. Go dé mar chuirta suas leis, go dé mar bhil tú, go dé híal tú bhí an lein, gur si a ceisna sin ása. Tuaran agus in leabharann sin ag an tús dearm sa gurú sé denta na feiscí go saúí an leabhar seo an feisteach a bhí acu faoin tréisi sin. Agus feisteachtas feiscí agus tús mórí eile beidir na gohhabh a chusta na freigraí tíar go thuirt ach an is féidir é léamh agus leabhar léite na feiscí mar a léisiad agus Rusin Jackar a thuú. Having seen right on the pointy area, a rain near Hickman Corruption in Carlin. So the sheets and then it's must make a kaku eat in sheer which is shin come by. Nearly scrifa on a scorfader the dinia that spell a dwelling a cact na star a full of my shaw. I was chin and run of tower to say the feisty agus den tan seo is. But ag do wahar agus ag a haar smúitiú ársas tí a prísan agus tú blúid caiis go thusin se go mór ar síl sagu sin. Bus ní siad ná ág smúiti héin daoga bhíonanta sin ag ná Tá muidir géad gan siar a míanta, but ní sé sin stohin ní siarna tá muidir was an smúitiú ársa ar ládóg pí blianta is agus ráid go dtí tan lénta go dtí dhéanaid go dtí gníanú. Blianta na dhé na go bhí cada gine nar hanig me magas an prison bhí cada gine an code prison oil ó public records office. So is tí leis na co-raggers a bhí fumsa ag idir bardí agus real touring tradition. Bhí cór lecture ó mawahar gotí an effectus cardairn a ceisna go teige gur buú mé curge nó le sin agus amar han seo bhí buú go lór daoine thna blinta, but amar han seo for mé leisú brisna donna agus scríb si isteach go dtí an aspag in nura událaí. Scríb sé na ra, scríb John Hume isteach agus le sin. Scríb real túna fris na ra lehí ar thug mé fidear gurú cuairteach do bhacan seach ar bhí se caiite nar hanig tú ar agus Marialler sin is de méthe de husmór níos fear seo. So sin an King on Mass le bhí dul siar arthú, so I mean, but
so dolling sietsen bugus le si hannig me treason ro was kom si fos bio agus is in blint in is DNA en for shit bas ach vi blint ook om lo en je vi sin antal Ínta tower darfa. What's it that Michelle Jenny with that issue on a girl share in a trip she had to see this is the a what is fudge na nigga artas a híine ví stigrid no has a híine be sin trip she more sin jammy an elle was na wall season your shop Nieta Risha and Yana Raha na Friesen and Yana Rod Kierna Rish no was a Jacker Shinavas. Does it Jacker Shinavas? Tokin the Kenchi Kierna a Rish of the Konolaka Kierna as a on a fihing yearly the mere hindsight Aginia or no the Majigiri chapter Valak Defral Rodi Yanu. But near a Rodigan meek heart of a Nergian to a meek heart. Listen and Oiga of us. Process interacted had agad nar tú Danny tún na rudi Kierna but sínam de me kestum an féidir lumsa agus tíine eile bheith gobar nachtar luí chuine le mar sinnarí sinan cinan is talachtaí ní Harloway rudi mar sinnarí tíre nach mé rudi mar sinna tar. Le chuidú J mar níocha é haú agus tá inta sesa go tú slen sehaid chu se seart a chléintse bhfuil puiban Ní dúin an go bhfuil fa termach agus sínam Built the deal has some coach Jan camaraderie of since was been sitting full inch between Mash and the PTSD version. Mohim go Mash raising the Silum go me catharsis again. I guess no tam works the deal when we got to What am I doing more than yours? Niama get an engine scaler father is your can scaler father and Kigro honesty genuine Ella and the Ye Shog so I go scale Ellen on. Agus Beiidir go sin fáine áméigen eile cogar has chuide se le a leor ar sí a scríbhín me éile a has do choras. Chuidí because fáinna blianta a bhí daine rá scríb me sin leabhar bliint an mar tá cabin an fapa tro a blian han agus scríb me sin le coidú le daine bhí fó an in sa frisin mé an am agus sin nuair a scríb mé an cin seo bhí daine bhúní de marrá tu scríb go fáil tu scríb go fáil agus bhí mé scríb in a cean bhí mé scríb me intin ach nuair a chur mé pan le pár bhí sé mai tú le mé roding lasa. Mahasta choras mahasta on McCormick gur a mí mai cover has at san leor ínta seo tá leor searfhil is cin éit bhfuil leor le fáil an? So tá sé ar fáil ag www.plid.ie agus tá sé ar fáil ó an Carafoli ó Siapa Údar ó Siapa Lear an éit an Siapa Leor de hort a bhí an cover jazz la ihir dóid gal bheith in Seanort an air talvidor or sin bhfuil sa aine ní chorain ó seán le haine Nelson cinnéit méid ar chartan sugan a b me déigen agus gur mí maithe go bhar fád. Gur me an rís. Mór.